Metti le scale, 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 cazzo è vero Bene ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, io sono TheIznips Ok, benvenuti in questa nuova custom map, questa custom map è la Deadly, come cazzo si chiama? Deadly Orny Ecco, la sa pronunciare solo lui, e praticamente è un survival nello spazio, in una sorta di... Sì, quindi sarà una serie, no fermo, non aprile la porta, sarò io ad aprirla Cazzo, cazzo, non riesco a entrare Ok, te, te leggi il libro Ok Ok Come, perché è English, non c'è l'italiano? No, c'è spagnolo se vuoi Ma vaffanculo Se vuoi te lo leggiamo No Ma vaffanculo Ok, andiamo, mettiamo sta merda nella cesta perché Certo che lo spagnolo Ok Ma devi portartelo, ci sono sugli obiettivi Ma sì, se ne fotte Ok Ok, ok Ok, siamo già arrivati E prenditi una bursola, tanto per fare Perché non ti vedo più? Eh Porca tromba, non ti vedo più Ah no, ecco, adesso ti vedo Ok Qui ci sono niente, l'hai già preso tutto tu? No Ok, spacchiamo un po' di roba qua Noi raga abbiamo già visto questa mappa Perché hai preso un inksak? Perché c'erò C'è, era nella cesta Ah Così Che ne so, quelli che ci danno Attento a non correre tanto perché se no moriamo Dai, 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 dai Piggia, piggia, piggia C'è il tappeto Ah no, ok, ho sdroppato Ce l'ho io il tappeto Che tappeto sexy Ok Aspetta, aspetta, ma vaffanculo Ti odio Odio tutta la tua famiglia Ci sei? Io? Sì Eh sì E vieni La foto là Da me cazzo sei Corre, cobre, sta eccedendo Io mi fotto questa Mi fotto il cartello E mi inizio a scavare Pascio Renditi utile Come cazzo si fa Ah, devo spaccare questo Cos' devo fare? Questo Se non lo sei te Vabbè Ah, dovrò spaccare Aspettate, aspettate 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 che Finiamo di Quindi adesso prendiamo questi due pilastri E li mettiamo qua Io voglio prendere sto blocco, stupido coso Ok Adesso l'unica sta laggando A bestia Adesso accendiamo Qui Le là E perché io magari sto registrando Non uscire Fai una crafting table intanto Aspetta E' veloce perché lo so per finire E' veloce perché lo so per finire il piccone Una crafting table Aspetta Ce l'ho qua Ma come perché mi hai chiuso? Non ti ho chiuso Cioè comunque ho Non sente ovviamente le pezze di legno lì Lo so Leva tira le pomme Mettila qua accanto con la cesta Questa palla Mettila qua Qua Olè Come sono bravo Metti le scale Metti le scale Metti le scale Metti le scale C'è l'idea Cazzo è vero Guarda ti faccio pure un regalo Perché sono buono Oh va che bello La mia Ah no Anche un altro regalo Vuoi scavare un po' Cos'è? Che cazzo devo Aspetta Che c'ho ancora da mettere la scala Devo andare a scavare Che du cogliono Non ci voglio andare a scavare No te vai Non me frega I libri Sono proprio servono Al massimo Ma io voglio andare là sopra Per questo E userò della complessa Ma è scavabile Sieramente Che palla C'è una prossima pallante Ah ce l'ho io Ok Ok c'è ragazzi Eccoci di nuovo Ok siamo tornati qui Adesso aspettate che faccio così Ok tutto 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 se vuoi butto di sotto tanto non posso migliare ancora due tre robe ma basta ma dove cazzo vai ma c'era la porta sopra se va indietro che coglio oh che cazzo è ok stai attento che ci sono i buchi attento c'è una cesta e tre pezzi di carta torna indietro e torna in minchia qua così vabbè vado io sentì che andiamo a fare che andiamo a fare come le torce come fai con la carta ma c'è il carbone ah c'è le torce del fai con il culo ah ok e il legno non ce l'abbiamo e no eh io ho delle slab però non penso che sia che cosa se va gatto che palle non possiamo farci le torce vabbè vuol dire che mi dovrei seguire testa di cazzo ma c'è pirla c'è pirla c'è pirla La scala di legno No, qua l'avevi fatta tu E poi hai fatto il corridoio Ok, parkour, madonna Il piccone? Lo vuoi? Questo qua Tieni Siamo fottuti allora Ok, ci siamo Qui c'è Scala No, ma sei stronzo C'è solo un biscotto Ma vaffa qui Ce n'era uno Eh, vabbè Ma tu ti mangi il farino Tanto ce le ho io le scale Metti le basi un culo Dai, ma vaffanculo Eh, volevo non tenere il blocco sotto Vattene di te Ma vaffanculo Ma vaffanculo Nella parte più figa del mondo E questa era la zona di apertura Guardami in alto Aspetta Sto spaccando al blocco Ma che blocco No, torna indietro Torna indietro Cac... Madonna In modo come cazzo faccio Non c'è Vieni giù a prendermi Ma che non riesco neanche a uscire da una porta Ciao Arrivo Ma c'è proprio una faccia da culo Lo sai Togiti No, no, non sto Morire Togiti Stai per morire? No Non ci provare No Combattimento Morto, sì Sì Magari che sotto c'erano i buchi Eh vabbè Eh Allora Ho una spada Ho il piccone Ho la carta Ho le stringhe Ho la scala Se magari metti il blocco E se magari ti togli Oh Cazzo c'è qua Scusa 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 Dammi un blocco Un blocco Dai Ti Ti Anche i tappeti Il piccone Bravo Tè Basta Non tiro più niente Non so che Il piccone Scusa Per finire Non abbiamo legno Pippa Pippa Cosa Siamo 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 Nei Cazzo Ok E questo No Ci sono Giù Stato Ok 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 Qui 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 Sì Sì Fuoco Fu terra Cest Una Una Mela Una Mela Che me la mangio Tutta Io Guarda Un piano di sopra Con Una zappa Un fiore Un altro fiore Un altro fiore Un albero Un fiore Un fiore Un altro albero Un coso Fiori di zucca E canna da zucchero Prendiamoci i quadri Perché mi piacciono E tesi nei cacchi Perché te non c'è niente Ah Sono piatto Vivo Aspetta Sto distruggendo il tappeto Dai Aspetta Ok Sto arrivando Che cazzo è sta Me la metto in testa No Ah sì Ok No Bastare Peccato Dove Dove sei Qua Dove Oh madonna Oh madonna Spegni il fuoco Non sto bruciando Siga Ok Qui c'è Un bel Un penello Ho già smesso di bruciare Ok Ti devi finire qui il video Sì Sì E va bene ragazzi Quest'oggi Era Dove cazzo vai Era il nostro primo video Su Deadly Orbit Io Vado tanto in giro Ma Noi potranno Evedere niente Perché Non lo faccio No Fanculo Comunque ragazzi Noi siamo i mad players Se il video vi è piaciuto Commentate qui sotto Sì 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 Ok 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 va il tappeto che c'è qua Madonna Ma perché Dove sei dove sei dove sei Ti scoverò Primo poi Ti ucciderò Con questa zappa Mi entra anche Mi sono cagato in mano Ok Ma no non andare avanti Cioè lui c'è la suspance Vaffanculo Perché sto laggando Va bene ragazzi Oh porcaccia Ma non è ragazzi Da mad players È tutto Ci vediamo Nel prossimo video Ciao ragazzi Ok ciao Ciao Ciao